Anguttara Nikāya, Ekaka Nipāta Pāli. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Rūpādivagga. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekarūpampi samanupassāmi, yaṃ evaṃ purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave itthi rūpaṃ. Itthi rūpaṃ bhikkhave purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti paṭhamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekasaddampi samanupassāmi, yaṃ evaṃ purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave itthi saddo. Itthi saddo bhikkhave purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti dutiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekagandhampi samanupassāmi, yaṃ evaṃ purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave itthi gandho. Itthi gandho bhikkhave purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti tatiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekarasampi samanupassāmi, yaṃ evaṃ purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave itthi raso. Itthi raso bhikkhave purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti catutthaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekapphoṭṭhabbampi samanupassāmi, yaṃ evaṃ purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave itthi phoṭṭhabbo. Itthi phoṭṭhabbo bhikkhave purisassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti pañcamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekarūpampi samanupassāmi, yaṃ evaṃ itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave purisarūpaṃ. Purisarūpaṃ bhikkhave itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti chaṭṭhaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekasaddampi samanupassāmi, yaṃ evaṃ itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave purisasaddo. Purisasaddo bhikkhave itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti sattamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekagandhampi samanupassāmi, yaṃ evaṃ itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave purisagandho. Purisasaddo. Purisasaddo bhikkhave itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti sattamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekagandhampi samanupassāmi, yaṃ evaṃ itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave purisaganto, purisaganto bhikkhave itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti aṭṭhamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekarasampi samanupassāmi yaṃ evaṃ itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave purisaraso, purisaraso bhikkhave itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti navamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekapphoṭṭhabbampi samanupassāmi yaṃ evaṃ itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Yathā hidaṃ bhikkhave purisapphoṭṭhabbo, purisapphoṭṭhabbo bhikkhave itthiyā cittaṃ pariyādāya tiṭṭhatīti dasamaṃ. Rūpādivaggo paṭhamo. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṅguttara Nikāya, Ekakanipāta Pāli, Nīvaraṇa Pahāna Vagga ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anuppanno vā kāmissanto uppajjati, uppanno vā kāmissanto bhiyyo-bhāvāya vipulāya saṃvattati. Yathā hidaṃ bhikkhave subhanimittaṃ, subhanimittaṃ bhikkhave ayoniso manasikaroto, anuppanno ceva kāmissanto uppajjati, uppanno ca kāmissanto bhiyyo-bhāvāya vipulāya saṃvattatīti paṭhamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anuppanno vā byāpādo uppajjati, uppanno vā byāpādo bhiyyo-bhāvāya vipulāya saṃvattati. Yathā hidaṃ bhikkhave paṭighanimittaṃ, paṭighanimittaṃ bhikkhave ayoniso manasikaroto, anuppanno ceva byāpādo uppajjati, uppanno ca byāpādo bhiyyo-bhāvāya vipulāya saṃvattatīti dutiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anuppannaṃ vā ṭhīnamiddhaṃ uppajjati, uppannaṃ vā ṭhīnamiddhaṃ bhiyyo-bhāvāya vipulāya saṃvattati. Yathā hidaṃ bhikkhave aratidaṇḍī vijjambhitā baddhasamattho cetaso ca līnataṃ, tena cetasa bhikkhave anuppannañceva ṭhīnamiddhaṃ uppajjati, uppannañca ṭhīnamiddhaṃ bhiyyo-bhāvāya vipulāya saṃvattatīti tatiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anuppannaṃ vā uddhaccakukkuccaṃ uppajjati, uppannaṃ vā uddhaccakukkuccaṃ bhiyyo-bhāvāya vipuḷāya saṃvattati. Yathā idaṃ bhikkhave cetaso avipasamo, avūpasantacetasa bhikkhave anuppannañceva uddhaccakukkuccaṃ uppajjati. Uppannañca uddhaccakukkuccaṃ bhiyyo-bhavāya vipuḷāya saṃvattatīti caturthaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppannā vā vicikicchā uppajjati, uppannā vā vicikicchā bhiyyo-bhavāya vipuḷāya saṃvattati. Yathā idaṃ bhikkhave ayonisomanasikāro, ayoniso bhikkhave manasikaroto anuppannā ceva vicikicchā uppajjati. Uppannā ca vicikicchā bhiyyo-bhavāya vipuḷāya saṃvattatīti pañcamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppanno vā kāmacchando n'uppajjati, uppanno vā kāmacchando pahīyati. Yathā idaṃ bhikkhave asubhanimittaṃ, asubhanimittaṃ bhikkhave yonisomanasikaroto anuppanno ceva kāmacchando n'uppajjati, uppanno ca kāmacchando pahīyatīti chaṭṭhaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppanno vā byāpādo n'uppajjati, uppanno vā byāpādo pahīyati. Yathā idaṃ bhikkhave mettācetovimutti, mettaṃ bhikkhave cetovimuttiṃ yonisomanasikaroto anuppanno ceva byāpādo n'uppajjati, uppanno ca byāpādo pahīyatīti sattamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppannaṃ vā ṭhīnamiddhaṃ n'uppajjati, uppannaṃ vā ṭhīnamiddhaṃ pahīyati. Yathā idaṃ bhikkhave ārammaṇadhātu, nikkamanadhātu, parakkamanadhātu, āraddhavīriyassa bhikkhave anuppannañceva ṭhīnamiddhaṃ n'uppajjati, uppannañca ṭhīnamiddhaṃ pahīyatīti aṭṭhamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppannaṃ vā uddhaccakukkuccaṃ n'uppajjati, uppannaṃ vā uddhaccakukkuccaṃ pahīyati. Yathā idaṃ bhikkhave cetaso vūpasamo, vūpasantacetassa bhikkhave anuppannañceva uddhaccakukkuccaṃ n'uppajjati, uppannañca uddhaccakukkuccaṃ pahiyatīti navamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anuppannaṃ vā vicikicchā n'uppajjati, uppannā vā vicikicchā pahīyati. Yathā idaṃ bhikkhave yonisomanasikāro, yoniso bhikkhave manasikaroto anuppannā ceva vicikicchā n'uppajjati, uppannā ca vicikicchā pahiyatīti dasamaṃ. Nīvaraṇapahānavaggo dutiyo. Sādhu, sādhu, sādhu. ဆရာမ ကျွန်တော် ပြီးသွားပြီ။ ဆရာမကြီး ဒေါ်စန်းစန်းရေ ထင်တယ်။ Anguttara Nikaya Ekaka Nipata Pali Akammanīya ဝဂ္ဂကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ abhāvitaṃ akammanīyaṃ hoti. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave abhāvitaṃ akammanīyaṃ hotīti paṭhamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ bhāvitaṃ kammanīyaṃ hoti. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave bhāvitaṃ kammanīyaṃ hotīti dutiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ bhāvitaṃ mahato anattāya saṃvattati. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave abhāvitaṃ mahato anattāya saṃvattatīti tatiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ bhāvitaṃ mahato atthāya saṃvattati. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave bhāvitaṃ mahato atthāya saṃvattatīti catutthaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ abhāvitaṃ apātubhūtaṃ mahato anattāya saṃvattati. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave abhāvitaṃ apātubhūtaṃ mahato anattāya saṃvattatīti pañcamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ bhāvitaṃ pātubhūtaṃ mahato atthāya saṃvattati. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave bhāvitaṃ pātubhūtaṃ mahato atthāya saṃvattatīti chaṭṭhaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ abhāvitaṃ abahulīkataṃ mahato anattāya saṃvattati. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave abhāvitaṃ abahulīkataṃ mahato anattāya saṃvattatīti sattamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ bhāvitaṃ bahulīkataṃ mahato atthāya saṃvattati. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave bhāvitaṃ bahulīkataṃ mahato atthāya saṃvattatīti aṭṭhamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ abhāvitaṃ abahulīkataṃ dukkhādivahaṃ hoti. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave abhāvitaṃ abahulīkataṃ dukkhādivahaṃ hotīti navamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yaṃ evaṃ bhāvitaṃ bahulīkataṃ sukhādivahaṃ hoti. Yathā idaṃ bhikkhave cittaṃ, cittaṃ bhikkhave bhāvitaṃ bahulīkataṃ sukhādivahaṃ hotīti aṭṭhamaṃ. Āgamanīyavaggo tatiyo. Sādhu, sādhu, sādhu.